Tu kha conference an nei ih CRA ti, Spring Revolution Alliance timi kha an phuai si si. Cumi tikah an kusale thlah awk dan kha, a bang awk lo celcel. Miuh nei thlah timi le miuh, tu Mara ti vek si le kha miuh kusa ngaingai an si lo ih sinan, hriamkai bu tum zet kha an rak si lala ti vek kha si tikah cumi le kanmah CNO, CNDF tla siseh ti kusale thlah dan ah khan anih kha Kanpalet le Mindat le Matupi ti vek kha, CPU timi an nei zo. Chin People's Union an ti ti. Cumi kha, cumi ihsin kusale si tikah kha miune pakhat in, CPU ihsin, kusale kha malte lawng, ziang ka ti ding, minung hlei ti hrawng lawng kha an ra kai ding ti kha si. Sinan CB tang ih, CB tang ka ti ding maw ti, ṭawngpai ahcun, CPU tiin an um zo ruangah kha, khami ihsin kusale kha an ra tikah, miune ihsin kusale timi kha a vung mal, cumi kha a pe yu an thiam ciah lo maw, an sinpi lo maw, a ziangmi, ziang thuhla timi kha, ka fiang ve ciah lo ih fiang zetin cu, sim ding cu tuzan ah cu a har. Thaisun ah hi anmah CB pawl nih an run sim ka zum ih, cumi kha an suak ti si sawn loin, hmin tel lo pawl kha, ziangtin maw an laklawhnak a um si ding tiin ka ruat. Ziangahtile an zapi lungkim ih CPU timi an rak phuaihmi a si ko tikah, cuti ih CB ihsin an suak ti si loin, CB kha, CB ah an rak luh dan kha a danglam kha um ve lala tikah, khami karlak ah theithiam lo pawl nih an run ngan si pei maw, a ziang tivek a si pei timi sawn kha a si. Tu cu CPU pi in ṭawngpaing Chin hmuahhmuah kha, ICNCC ah, CB ah kha phuaih pakhat lawng an ra lut thlang ding. Cumi miune, cumi miune, cumi miune timi kha a si nawn lo ding ruangah an represent tu bulpak kha an minung kha, mipum kha an mal thlang ding a si ruangah cumi karlak ah laklawhnak an nei a si ding tiin ka ruat. Curuangah felfai fiang zet cu thaizan ah hi CB pawl nih an run phuang ka ring. Thaizan hi CB pawl fundraise kha si. Curuangah kannih khal, setṭeih kan tuah ding kan timi kha kan rak kiannak si. Thaizan ah a fiang zet ding ih tu hi conference an nei rero si. Cumi thawn, cun thil tharthar, cun, cumi ah CB thawn an kuai, CB thawn an si lo ti vek kha si lo. Tu kha a felfai zet tein a rak lang vivo sawn dingmi kha si. Cumi le CB lala ah kha an zaten pawng awk thluh ding ih cumi pi in kha, khimi, alliance, tumpi ti, CRA ah kha an va kom lala ding. Cuvek kha a va, phuaihsi 19 rori kha si, cumi sin curuangah dothlengnak hi a dai lamlam lo ding, a cak vivo ding timi kha, run sim bet ka duh ih ti. Sinan tufang ih an feh laimi cu tu hi conference an tuah ih an tuah duhmi kha an rel rero laifang a si ruangah felfai tein cuti a si timi cu, ka sim fiang thei ciah lo ding a si. Sinan a tlangpi thu cu cuvekin a fehmi si. Sinan kannih kha, CNO, CNDF le, Myohpaing cu ti, Tidim ti, cuvek pawl kha cu, kusale kha 14, 14 an ngah cu. Cumi le si, anih kha miune an si nawn lo in CPU in an ra tikah minung pariat kusale an ngah timi tla fiang tein ka thei ve lo. Cumi ruangah kha an laklawh awk deuhnak ruangah a si timi kha sisehla, thaizan hrawng cun a fiang zet ding tiin kha sisehla ti. Cule pakhat a ummi cu ṭawngpai ah khi CDF cumi, CDF, Mindat, CDF, ziang ka ti ding, Matupi ti, CDF ti vek kha a hlo thluh thlang ding, CDF an si nawn lo ding ih, CPU timi ah kha hmunkhat an si thluh ding. CPA tiin kha, khami, ṭawngpai hmuahhmuah khi ralkap pakhat ah an um thluh ding. Cumi thawn, Myaungpaing thawn CB tangah cu an si thotho nain structure le feh dan ding ciah cu tuan rel lai ciah kha si. Nikum tuvek tikcu caan thla tangah hin MJ kan rak thok ih tuvek ah hi cun Falam a khuasung, Ye Sakhan le a khuasung hmuahhmuah kha cu kan rak lak ṭheh zo ih a tlang kha rak tang ih raldo rero kha rak si. Cule nikum hi cu kanmah lam kha kan tam zet ti sehla ti, thlanglam pawl, Lairawn lam le khimi pawl nih in dah, Lairawn ka ti, Kawl pawl, kan unau pawl nih khal kha in rak bawm ih, cule cuvek rualrual in nikum ah khan cun kannih kan nau le pawl kha a kulhtu sawn kha kan si, kan rak si, ralhrang pawl kha tatkung sung lawngah khan um. Cumi ah hin inn sungah le daitlakmi tangah si lo deuh in ti, inn sungah hin an um ih puanhlum sin thei deuh dinhmun kha kan rak si. Tu ah hin cun ral nih in rak nor rero tikah himi ral pawl khamnak dingah hramlak ah khan an si veve. Tikah hramlak khi cu dai a tlak nasa ih tu inn sung ih tiin dai a tlak lonak hmun kan um men hmanah hi tu hi Falam ih khua a sik zet zo. Cumi si hramlak ih um veve khan si. Nikum lam kha cu kanmah sawntu kha zalen deuh in ti, khuasung ah khal kan um thei, inn a mu a zik tangah kha kan um thei, khati khan a hlehcia in duty deuh kha a va si, nikum khalah cule kan nau le pawl kha malte a lengah khan a suksau deuh in khan an um thei, cule innsung khalah meipung an ai thei, meisa an ai thei deuh lai. Tu kha cu hramlak ah khan cun pel awk rero a si tikah meisa an va muah in cun meikhu ra in cun jet fighter target an pe aw ding ih khatin kha, cule ral in tla an thei ding ih khatawk zawn khan nor thei ding dinhmun kha si tikah a thup le a relh veve khan si tikah khua a sik zet a si. Tu ah hin mipi in nau le pawl an khua hlum deuh dingin nan tuam theinak dingah cun tu ih dai a tlakmi khal a kham thei deuhmi, waterproof kan ti deuh mi kha a rak si ih, himi kor hlum in in rak tuam hlum sak thei a si timi khal ka run rel duh. Cule tivek thotho in an bawngbi te siseh, ce thlatang khua sik tuk tikah ti, ral an do phah ih an kut te, an kut tuam hlum dingnak ding hrangah kut hruh tete khal an ṭul, mawza khal an ṭul thotho, tivekin meisa ai thei dinhmun an si lo, ramlak ah, ramtang ah khatin bawh aw ringring an si tikah, khur phah cing khalin himi ral pawl hi duhduh in an nor, in nor thei lonak dingin hramlak in ral do rero an si ruangah, nikum ih kan ral do dan dinhmun le tu kum ih kan ral do dinhmun hi ral do veve cu a si nain, a danglamnak te kha ka run rel duh a si. Curuangah nan kor hlum in nan Christmas laksawng kha nan rak pek thei a si le kan nau le hrangah cu tampi a ṭhahnem zet ding a si timi khal ka run sawm duh, ka lungawi. Mizan kha kan DS a sim ṭha nasa ih si. Cumi karlak ah tu in run sut bet ih vun sim ding dan tla a har men thei. Cun tu hi CNO ih ruahnak a si lo maw? Keimah ih ka tongtat chiat ve kha a si. Keimah ih ruah dan timi kha sisehla. Cun mipi hnenah ngaihthiam ka ti pei cu ti. Ral kan do ih, meeting ṭaihpuai maw kan vun tuah ih, hitivek a si tikah harsatnak tampi a thleng tikah kan harsa lawlaw, kan mipi raltlan in siseh, ei in har in siseh, phunphun harsatnak kan tong tikah hi kan ning thlepthlep, kan ning zet. Asinain tu dothlengnak tuah ti cu khativek a si tikah kan ih hruaitu lam maw, ṭawan, hiti ṭuanvo neitu lam in kan run ṭong tikah thin ṭhih khaihnak kan ṭong ngahmi pang tla um pang thei. Sinain kan duhmi cu kan san deng tiang kan miphun hrangah, kan ram hrangah, kan dothlengnak in lo cu a nehnak um nawn lo timi kan ruah ruang ih himi kan fehpinak kha a si. Curuangah ningzat le ṭong lo dingmi tla kan rak ṭong ngah thei men, cumi te kha in rak theithiam hram uh. Hi ralhrangpi le Kawlram farahnak luar tukmi hi cu dothlengnak loin a reh nawn lo ding timi dothlengnak tuah pawl ih kan hmuh ruangah a si timi te kha thuhmaihruai ah run sim ka duh. Si, cun tute in sunmi ah kha CNA si awm takte 37, 38, 88 lai ihsin rak din kha an si i, mizan ah kan DS nih a sim zo. Thantlang tla an kap ve nasa ko. An kap ve nasa i an hrulh kan ti pei cu ti, an lak suak thei lo ruangah a si. An duh lo a si lo, Thantlang tla kha. Inn tampi a kang i khua siat nasa i vutcam ah a cang i cuti vekin a cang ko. Cu ruangah an duh lo a si lo, an kap ve ko si timi a run ra. Cutikah Halkha kap sal ding an duh lo pi, an simat tuk, kang lo ding le him dingin an tuah hrimmi a si timi ah cu kei cun mizan i DS sim vekin ka ruah dan cu an kap duh lo cu si lo. An kap duh lo, iang ka ti ning, har an ti, Thantlang khal har takin an kap i sinan an la thei ciah lo i Halkha tla hi cu hnak i har sinsin ding a si ruangah an ṭhukṭhun deuh a si tiin ka hmu. Cun pakhatnak, pahnihnak ah ral ti cu kum 4 kum 5 rei tikah kan ning vivo, kan ning vivo i mipi lam au aw tla kha do lo sehla timi tla cu a ra suak. Cutikah va do khami cing i va do ding timi tla a har zetnak tla um men thei. Asinain dothlengnak tuah ralhrang do kan si hnu hnu cun kan do a ṭul, kan do ding timi kha tu hnu lam khalah do ṭulnak a thleng thotho ding. Thleng lo a ngah nawn lo. Kan mipi nih hi ralhrang hi cu kan duh lo lawlaw i kan dawi hlo duh rori mi a si ruangah, ziang ruangah Laitlang ihsin an um theinak ding, an um thei lo ding rori kan tuah thei, kan do thei a ṭul timi kha cu a fiang zetmi si. Cu ruangah cu an ngam ciah lo le kan harsa tuk, kan zonzai tuk ding timi thawn a kom in an rak lak lo ti men in ka ruat. Cu ruangah mizan tlai DS sim zo, Falam kan lak ngah, cun Ṭawngpaing lamah khi miu pali lai lak ngah a si. Cumi kha an simat lo, an aa tuk ralhrang timi cu kei cun a si lo lawlaw tiin ka ruat. Ralhrang do ding i dothlengnak kan tuah cu kan do thei i kan lak thei si le kan simat tinak in ka lak sawn kei cun maw. Ziangahtile tu ah khi a lang fiang tuk ko mi cu Ṭawngpaing ah khi tu ah ral kan kham veve si. Kannih Miopaing ah hi Falam hi in nor hleice i kan kham ve ko. Cu anih kha ruat uhla, Tidim ah vanzam 26 te, vanzam vei 26 in thlak. Cu hnuah Kuma in an ra so. Taingen ah, cumi hnuah an in rak nor, Kennedy ṭawng tla kha, khatin in rak nor, cumi hnuah Falam ram ah tu an ra si. Cun Uibula in an ra si. Cumi kha ruat hnik uhla, Ṭawngpaing khi kan hlanpi in an do zo. Asinain Laitlang ah cerek mu khat hman tlak lo. Laitlang ah Ṭawngpaing ram ah khi cerek pakhat hman ra lo, ralkap pakhat hman an lut ngah lo. Laitlang thlen hlan ah an kham ṭheh a si. Ziang ruangah? Tidim le Hakha vek an nei ve lo ruangah a si mai. Matupi ah maw, Mindat ah maw, Kanpalet ah maw, asilole Paletwa ah maw, ralhrang rak um ta lai sisehla, vanzam in an thlak thei ve ding, thil an thlak thei ve ding, cu hnuah teh sising i an tuah ding. Cutikah Laitlang ah khin cerek a tlak hrimhrim ding. Tu khi cu kannih Falam peng khi cu minung khi zat khi a thawng tel deuh thaw maw, 700, 800 an ra lut si. Nitin kah awknak a suak si. Ziang ruangah tile Hakha le Tidim a um ruangah si. Hakha tla cu an hmang hrih lo maw, kan thei lo maw, ka thei lo i, vanzam in an thlak timi kan thei hrih lo i ti. Asinain Ṭawngpaing ah khi bom thlak sin ti men thei. Hakha ram ah tla tlawng khi bom an thlak ko si. Khi khuate ah cu ralkap pawl an vak thei cuang lo. Curuangah dothlengnak hi kan hnaṭuan tum bikmi cu kan hlon hlo ding kha si mai. Hakha tla um hlah seh, Tidim ah tla um hlah seh, Laitlang ah an um nawn lo a si le, ziang kan tuah ding. AA le KIA tla kan ko pei cu, Kalaymyo khi kan hlon ding. Kalaymyo kan hlon ngah asile cu Apa Chindwin tio, tu i Sagaing Taing i hi a ngiam in tinak cu ralhrang do ṭheh kan si. Cutikah khi Apa Chindwin an ra thei nawn lo ding si mai. Cutikah Laitlang kha cerek tio, bom puah, letnet ci a luat ṭheh ding khi si. Vanzam lawng cu kan luat lo hrih men thei. Vanzam khal phang hlah uh kan mipi pawl. Nipingia phunphun tu ah hi a suak si. Vanzam kamnak a khung tuk kan i Laimi hrangah tla cu ti thei ding a si lo men thei. Asinain tu hnu kum khat kum hnih karlak ah rat zoh uh. Ukraine lam vek hi tuahmi maw, a phun dang zetmi maw, a ziang si, khai vanzam siatsuah theitu nipingia hi a suak ding lutuk. Cucu Pathian nih in pek ding si. A suak ding Ukraine lamah tla khi zoh uh, Russia cak em em nih a tuah nain khai drone fatete ti, titoihnak drone tete khi vekin an ṭeng pipi bal ṭheh a si. An vanzam a dawi bal ṭheh a si. Cumi khi rei lo ah a thleng thotho ding. Kan Kawl ralhrang hi an tlak tengteng ding timi kha ka lo sim ngai duh si. Curuangah tu i Hakha le Tidim a tang hrihmi tla hi kan dawi ṭul thotho. Dawi lo le hnaṭuan ding kan nei lo, tuah ding kan nei lo. Saltan i thih ding lawng kan tang tu hi. Curuangah cu a do lomi kha smart a si thei lo lawlaw. Ziangah khai building le a ziang maw khami te men duh in sal kan khan rero ding maw? Cang thei lo cu. Cu hnak i lian le development ṭha le vitamin chuh ṭeh lo lawlaw ram, Syria ram khi zoh uh. Vitamin chuh ṭehmi lai tla nan hmu lo ding. A cumi rori khi a bal ṭheh a si, a siat ṭheh a si. Development men in a ngah lo, san deng tiang hrang i policy pi le system pi, rampi thleng awknak ding timi ah khavek men a si lo. Yuikaupuai kan tuah ding i an tangah me kan suai ve ding ti tla cu a ti duh hlah uh tu vek ah maw? A ngah lomi si. Curuangah kan i Falam pawl i kan domi CNO, CNDF pawl i kan domi tla hi tuni tiangah dothlengnak thinlung taktak in cuti. Kei cu mizan cu kan DS ni cu kei cu do duh lo ah ka rak tel, Falam lak lai ah, MJ tuah lai ah kha do duh lo ah ka rak tel a ti. Sinain kei cu si ve lo, do ding ah ka rak tel si. Do rori ding, dawi hlo rori ding timi ah ka rak tel si. Pathian zaangfahnak in kan dawi hlo ko. Sinain mipi nih kan tuar khami cu dothlengnak timi cu khativek kha cu a ummi kel a si ko tikah. Curuangah CNO, CNDF kekarnak ah tuni tiangah an ṭawnṭai tla ka ti lo. An cak lo ve himi cu timi tla ka nei lo. Dothlengnak ah cu tlaksammi cu a tam tuk pei cu. Asinain tuahmi pohpoh hi awngmin hmuh hlir si, kan neh si, kan do thei si, kan lungrual si, kan thabang zet lai le kan cerek thleng lo i laklawh lai te i kan kianmi kha cu a ziang aw ti ṭha. Cumi bak lo kha zianghman kei cun kan smart lonak ka thei lo. Kan smart tuk ruangah kan do, kan tuah, a feh reromi a si ko timi te kha kei cu kan sualnak hi a um in a um lo si timi te kha ka sim duhmi si. Cun Ṭawngpai i tufang i ral an kham dan khi zoh. Dawt an um tuk si, harsa ko e, ei in tla har ko e, phunphun harsatnak um ko. Asinain kan ram Laitlang ah cerek tlak lo ko in an kham thei si kha, Makui dai in maw, Yangtin maw, an kham thluh thei, Pungtawng Pungnia an kham thluh thei, an ra thei lo lawlaw. Ziang ruangah Halkha le Tidim kha an nei ve lo si mai. Ziangah tu kannih cu Myaungpai ah cun Halkha le Tidim a um laimi khi a poi tukmi si. Um lo sehla hi tlukin kan har lo ding. Kan lemi kan khimi dahsak ah kan lak thei maw thei lo cu ṭha bar aw. Cumi kan lak thei hrih lo a si hmanah Kumai ihsin, Khinai ihsin, kan kham thluh ding, kan zaten lungrual ding le khami khamnak dingah thil a har nawn lo. Bom timi cu a ra tlak phahphah ko ding e. Bom thlakmi in tu tla MJ hnu a tu fang i an do awknak ah mizan DS nih a sim kha vei 500 lenglo bom nih in ṭhuat an ti. Asinain kan ralkap pawl a ṭhi maw? Khi a tei a um kha um lem lo cu. An cemmi le an vanzam saihmi le an thil saihmi thawn tla an tuar ve lo cu tu khi. An farah ve tuk so khaw, cumi tla caan um le kan rel lai ding i ziang vekin si, paisa an hawl, kan ralhrang pawl. Ziang tlukin sumpai an harsa ve, ziang zat an har, sumpai hawlnak ah ngetpat hmuh an tuah timi kha a ṭul a si le, caan um a si le kan rel bet sal leh ding i tute i in sutmi ah cu, cu vial si ko sehla sau tuk pang ning lungawi.